Omoda, ini paket yang keren buat kamu. Kali ini kita mau pasang paket audio plug and play untuk Cherry Omoda 5. Nah, unitnya ada di bawah sini. Kita cek satu-satu. Pertama, kita akan pasang prosesor VPR 4.6 MK3HD lengkap dengan subwoofernya, subwoofer terbaru dari Phenom DBX 7.1A, dan speakernya juga kita pasangin Exodus khusus untuk Cherry Omoda. Semua pemasangannya aman, plug and play. Nggak lupa juga untuk bagian pintunya kita pasangin peredam biar makin mantap suaranya. Yuk kita lihat hasil pemasangannya. Let's go! Oke guys, udah beres setting. Daripada penasaran hasilnya untuk hasil vokal dan bassnya, yuk langsung ikut masuk aja. Kita setting bersama Bang Dadang. Let's go! Morning cries, forget the past. Your soul will heal what's born to